Üçüncü kelgemiz kalanız yaşlıca bala. Otura koyay. Alo, oğlum. Qandayсың ай? Ay жақсы, не отыршы да yok? Ай, жолмай, өзім отырғызып берем деп едім міне. Ay, қой отырайын, өзім бар, отырғыз. Батырдың қошыларының деген бар. Отыр. Сізді қыласың. Келе не тұрасың? Керегі көчке ичип жүрөсүң. Жок дегенде ошону токтотсоң болбойбу? Эми ата жумуштан чарчап мындай не салыш керек да. Ай, балада, не олатасың? Ай, келin, не чайыңа таш түшүп кетті. Эмне мен өзүм алдым эле, силер алып бербедим. Катын. Сен ушул атам менен апам жөн эле сыйлап койбойсуң бем. Чайың жөн эле берип койбойсуң бем ушул. Сага эмне жетпейт? Кийим деген кийип атасың, ичем деген ичип атасың. Да эмне керек сага? Жақсы эле кетип калатам. Апам эле жакпай атат окшойм. Апам да менин, атам. Сыйлап эле атам, сөз сүйлөсү эле айтышкан болобу эмне? Сен айтышкандай окуп. Kızım çok ayıp geldi. Ойлосоң болбойбу кичине? Эмне жакпай атсаң кете бер. Тигине ишик. Жалгыз келдим беле, жалгыз кетесиң. Бар кет. Кетем, тойдың ушул жашоого мен дагы. Кызым да ала кетет. Кызды коюп койдум. Ömür sürdüm hata benim yaşımda. Barcılar adı için